البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالنكاح وندب إليه، وحرم السفاح وأوعد عليه. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. حبائبنا الشرفاء سادة العلويين وعلماءنا الأجلاء وجميع الحاضرين والحاضرات الأعزاء والأحباء رحمكم الله. Sè sanget abdhina amolja'aghi Al-Habib Abdurrahman Ba'alawi. Mudah-mudahan beliau ta' maghi udzur bisa hadir bâdâ è ka'dinto pangghunân. Kiai Haji Umar Faruk, sè sanget abdhina amolja'aghi Lora Hafid Umar, sè lastarè aparèng dhâbu-dhâbu mandhâr manfaat barokah. Ustadz Fauzan Zaini, bân sadhâjâ para ustadz, para tokoh sè hadir è sa'at mangkèn, akhi lillah wa fillah, selaku Master of Ceremony, Ustadz Haji Zainul, kedua mempelai, sèra nyamana? Aril. Oh, Ari. Bânnè Arè', hi. Ari bi' nèka lakè' Ari nèka. Binè'en, binè'en. Aminah. Ari sareng Aminah. Nèka, è kanto nèka pihak lakè' napa pihak binè'? Oh, pihak lakè'. Oh, berarti marè-marè rèya la. Kamma mangkèn kamantanna? È kandhâng. Pas ta' kata'an iki. Tuan rumah, Pak sèra? Bapak Mu'id selaku sahibul makan wal makanan, sè sanget dhân kaulâ molja'aghi. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah, alhamdulillah. Bânnya' èlmo sè ampon èparèngaghi dâ' kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, bahkan dhân kaulâ ghi' bhuru padâ noro' ngajhi. Nèka, orèng ngajhi nèka molja. Ghi makè muballig, nèka, Kodhu ngajhi kèya, ngghi, kodhu belajar. Kaulâ sempat mèrengngaghi dhâbu-dhâbu niki, kisah-kisah sahabat, kisah-kisah para tabi'in luar biasa niki, bisa ghâbây lè-ollè sapalèmana dhâri majelis ka'dinto para tarètan. Karna napa? Kaulâ bân para ajunan è malem mangkèn nèka, dhâbuna Rasulullah, padâna maso' è dâlem sèttong bun-kebbhunan. Èngghi? Mon bâdâ orèng maso' ka kebbhunna jerruk, sapalèmana dhâri kebbhunna jerruk mestè ngèbâ, mara tolongè. Pasanta', kèdingnga ma' lè bânnya'. Mon bâdâ rèng berberingin maso' ka kebbhunna durin, palèman dhâri kebbhun durin mestè ngèbâ? Adâ' iyâ. Dinah makè tadâ' durin. Tadâ' jerrukka, anggur bâdâ. Èngghi, kèng karè du-ghundhung è dâlem, tarètan. Mon bâdâ masyarakat ma' berdurin. Berberingin maso' ka kebbhunna katès, palèman dhâri kebbhunna katès mestè ngèbâ. Serrem. Ya, ènomna bâdâ Aqua, bâdâ Sprite. Ustadz Hanafi matè'è olar, kopi ta' dhuli kalowar. Boh, keddhâ. Bâ' mobil kaulâ, ghi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kennèng ghuring lagghu'. Jhâ' kalèro la, tako' pas ka mobil lora dhi' jârèya. Jhâ' pataporop, jhâuwân laèn. Belok kiri, belok kiri, jhâ' kanan, kiri, kiri. Tang mobil bâdâ è sèro kamu aja. Èla. Tako' kadhâjâ, lopot ghânèka. Mon bâdâ orèng maso' ka kebbhunna jerruk, kalowar dhâri kebbhun jerruk, mestè ngèbâ jerruk. Ghendheng, goblok, tolol, èngghi. Mon bâdâ orèng kalowar dhâri kebbhunna jerruk, pas ta' ngèbâ jerruk. Bâdâ orèng maso' ka kebbhunna katès, kalowar dhâri kebbhun katès, ta' ngèbâ ka? Èngghi, taka' sè dâ-ngodâ ghibâ. Èngghi. Kalowar dhâri kebbhun durin, mestè ngèbâ durin, èngghi. Kalowar dhâri kebbhunna katès, kalowar dhâri kebbhunna durin, kalowar dhâri kebbhunna jerruk, pas ta' ngèbâ napa. Coma ngèbâ bhâko bi' pènang, nangkasa oler, soko bi' tanang, mata alèyèr. Bâ' ma' cerrèng pènterra. Sallallahu alaihi. Mon lora ghellâ' kassa', kètab konèng kassa' tarètan. Èngghi. Pajhân alim, alumni Yaman. Èngghi. Mon kaulâ nèka alumni nyaman. Alumni nyaman. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Mandhâr moghâ masyarakat Berberingin panèka, makè bânnè pottrana kiyaè, bânnè pottrana ustad, èngghi, na' potona bâdâ sè kowat, èngghi, kaangghuy menuntut ilmu, èngghi, bâdâ neng è Timur Tengah, èngghi, ka Mesir, èngghi, ka Yaman, ka Mekkah, èngghi. Kaulâ andi' ponakan nèka mondhuk bâdâ è Mesir, èngghi, ana'na kaka' nèka, èngghi. Manto kaulâ jhughân, èngghi, manto ponakan, èngghi. Kaulâ ghi' ta' andi' manto, èngghi. Yâ pola Berberingin bâdâ sè apal Qur'an. Dhuli daftar. Jhâ' kobâtèr, èngghi. Bu, enga' sapa pottrana? Iyâ, abâ' sèngko' rèya la. Iyâ, èngghi. Ta' kèra jhubâ', ta' kecewa. Bisa apal Qur'an, 30 juz, pènter maca kètab, èngghi. Andi' sabâ, sè nya'-bânnya' 10 hektar bhâi la. Tan ta' kadhunnyân kaulâ. Kan, shallu ala Nabi Muhammad. Èngghi, ghundhung jhâ' rèng kalowar dhâri kebbhunna tè ta' ngèbâ tè, kalowar dhâri kebbhun jerruk ta' ngèbâ jerruk. Èngghi, la kaulâ bân panjhennengngan malem mangkèn nèka maso' kebbhun-kebbhunan sowarghâ, kennengnganna èlmo nèka taghi sapalèmana dhâri kanto, èngghi kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa, ngghi, ngèbâ. Alhamdulillah. Dhâbuna lora ghi' buru, papènter ajâgâ parasaan. Èngghi, rèng lakè binè, atatangghâ, akaluwarga, atarètan, nèka ta' èngghi, papènter ajâgâ parasaanna orèng laèn, dâ' remma carana anilai orèng nèka jhâ' ghun coma anilai dâri segi negatif malolo, para tarètan. Lagi semangat kaulâ bân panjhennengngan akanca, atatangghâ, atarètan, semangat anilai dâri segi positif. Mon orèng nèka anilai dâri segi negatif, ya dâ' bhendherra orèng, dâ' sampornana orèng. Kaulâ bhâi mangkèn nèka apidato, ya. Marèn pas pidato sakejjhâ' nèka ta' èngghi. Pas ènilai dâri negatif, ya sala. Cè' sakejjhâ'. Jhâ' sè ngonjhâng ghi' korang satengnga taon. Pa'-dâpa' nodhuk, pas pidato neng 30 mennit, cè' sakejjhâ'. Nah, kan la sala. Karena napa? Karena semangatnya menilai dari segi negatif. Tapè mon semangatta ghellâ' menilai dari segi positif, apidato sakejjhâ', alhamdulillah. Ghi, ghân rabuna sakalangkong. Ma' dhâddhi sampè' kasokan apidato. Ghi, ghân lèngghi, ghân rabu. Ma' ghi' ta' apidato, wah, barokah lah. Èngghi? Apidato sakejjhâ' sala, karena sè ènilai dari negatif. Apidato abit sala. Anapa? Karena menilai dari segi negatif. Cè' abit apidato. Mon bâdâ mik ma' katayompa. Cè' bettana. Ètemmo jhâ' mik nyaman ngara. Ajhi pekka' mik, sapra sè andi' sound jârèya. Arè ko' nolongè rèya la. Enga' dhiggi' asalaman ka engko' mon molè. Jhâ' asalaman biyasa. Kodhu bâdâ pulsana. Dhiggi' pas pesan tidak terkirim. Pas pengiriman gagal. Èblokir berarti jârèya. Sinyal lemmut ketebbhâ. Shallu ala Nabi Muhammad. Apidato sakejjhâ' sala, apidato abit sala. Kenapa? Karena menilai dari segi negatif. Èngghi, cè' abit, cè' bettana. Iyâ, mon ma' kaè lagghu'-lagghu' asarèn. Mon ngabu-abu'on. Lagghu'-lagghu' ta' bisa tèdung. Ghi' apa colna, apa polè nang bârâ' pertama rèya ghi' on. Ghi' namana jhâghung, ghi' ngorèt ta, rong sabhârâng iki. Tapè mon ènilai dari positif, paparhatian, alhamdulillah, cè' sampornana kèyaè ngajhi malem. Ngghi. Cè' sampornana sè dâri Jember apidato, pas cè' abit to, sajhâm satengnga. Ko' ta' ngèra, burunna, alhamdulillah, dhâr barokah, dhâr manfaat, ta. Lah kan saè lagi, Pak, ghi. Lah, dhâddhi kaangghuy ajâgâ perasaanna orèng panèka, anilai orèng nèka, jhâ' nilai dâri jhubâ'ân malolo. Andi' lakè koros, jhâ' bâca koros, abâ, makè koros, leppè' jârèya. Tenagan rèng tello' èkadhibi'i la. Ghi andi' binè lempo, abbhu, cè' lempon, jhâ' bâca lempona. Alhamdulillah, andi' binè lempo nyaman. Mon bâdâ pesta, pesta kasor, la. Ta' osa mellè spring bed, la pas ko'-nongko'. Paènga' ghânta', pas. Kasarè ghi, lagi, Pak, ghi. Nèka para tarètan. Karena dâ' remma, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manossa nèka, èngghi, manossa nèka kekurangan dan kelebihan nèka dhi'-andhi'en para tarètan. Jadi, mon ngabâs orèng nèka bâdâ kakoranganna, jhâ' bâca korangnga, bâca lebbina kaangghuy notobhi kakoranganna. Èngghi. Nah, sarang-korang manossa, pagghun bâdâ kalebbi'anna, non. Bâdâ dongèng nèka, èngghi? Dongèng. Tapè nèka sobung kètab, Pak Ustaz. Èngghi. Nèka termasuk qissatun hayyaliyah. Èngghi. Qissatun hayyaliyah. Mon kassa' ghellâ' kassa' hikayah, èngghi. Hikayah pancèn bâdâ kètabbhâ, lora ghellâ' kassa' ghi' tao nèng kètab napa ghi' ètanya'aghi bi' kaulâ. Ma' cè' bânnya'an bâdâ carètana Ibnu Jarir, bâdâ èngghi. Èngghi. Pon. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kaulâ jhâ' rèng ta' alèm, tarètan. Mon bâdâ ra-lora, èngghi, tad-ustad è kèyaè kassa', anu, kaulâ atanya. Adâ' kètab ghur-ngangghur, ra. Iyâ. Anapa? Yâ, sampèyan sè kèra sè tadâ' neng Indonesia kassa'. Kaulâ nambhungnga ka sampèyan. Lah, nèka. Ghi. Èngghi, kaulâ toman ngisi para tarètan. Nèka bâdâ neng Watu Ulo. Ghi, bâdâ neng Watu Ulo. Kaulâ marè ngisi, nèka tahi, karna rèng umum ghânèka. Karna rèng umum, bâdâ acara lepas, kenal pisah seorang ADM lama dengan ADM baru, ngghi. Bâdâ è pèngghirra tasè' neng Watu Ulo. Kaulâ ngisi ceramah, karna orèng umum, ya pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa populer. Dhinèng abâ' ta' toman kuliah. Pas ètanya'aghi, sedheng la lobâr pangajiân, nèka tanggi bâdâ orèng apolong bi' kaulâ, "Pak Yai." "Apa, Pak?" "Pak Yai kuliahnya dulu ada di mana?" "Bapak dari mana?" "Saya dari Unej Jember, Pak Yai." "Boh, loh, kok bisa ada di sini? Kok ndak nyambung ini rasanya ini? Ini kan bagian Perhutani, Bapak dosen, Bah." "Ini mahasiswa saya, Pak Yai." "Oh, iya, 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 iya." "ADM-nya ini mahasiswa saya, makanya saya diundang." "Oh ya, saya kuliahnya dulu ada di atas sajadah." Kuliahnya ada di atas sajadah. Saya santri tulen. Ngghi. Ya. Saya ndak pernah kuliah, tapi bahasanya kiai tadi kok ya ngampung sama jenengan saya. Ngghi, ngampung sama jenengan. Dhâddhi nga' abâ' nga' santrè nèka ngghi ngajhi pacakang ka lora nèka. Ngghi, jhâ' kasengka nèka ta' ngghi. Makè sampèyan ta' mondhuk ka Timur Tengah, tapè èlmo sè èajhârraghi nèka èlmo sè ollè dhâri ru-ghuru sè bâdâ neng è Yaman nèka sambu. Padâ bhâi dhâggi' ta' ngghi. Kodhu sanèka para tarètan. Sampèyan pas mondhuk ka Yaman, dimma jârèya? Jhâ' mondhuk è Berberingin kèrèman la tellat, wah. Èngghi. Nah, pon. Nèka cuma sekilas info. Èngghi. Pak, èngghi. Sampèyan andi' binè cerèmè, èngghi. Tapè di balik kacerèmènan nèka bâdâ manfaat ghi'en, Pak. Èngghi, bâdâ dungèng nèka. Lambâ' bâdâ orèng andi' binè cerempè', pètès, apèk. Nah. Bâdâ, bâdâ, Berberingin, bâdâ, bâdâ, bâdâ. Binèna sampèyan, èngghi? Èngghi, alhamdulillah, ter salamet. Ter ghi' lanjhâng omor. Kennèng kala' du'-budu'na. Sè lakè' nèka dâlla ta' omes. Enjâ'ân bân jhâ' è bâdâ remma alè'. Ètokol ya karè sakè'en. Panèka. Èpaènga' ya la marè. Èpèsarè abâ' la kadhung ana'-ana'. Mon coma abinè nyarè sè raddhinan bâdâ, Lè'. Coma sè èkatako', èkatako' ondur dâno dâteng coba. Ta' sè anyar, ta' sè laju. Tadâ' sè Cèna, Bâlândhâ kabbhi. Tadâ' sè kemma'a, ya la dhâ-padâ kabbhi. Akhèrra la ta' omes. Iyâ, adhu, bâdâ remma rè. Teppa'an tèdung sè binè' para tarètan, pas èngala'aghi tampar, èpèkot. Èpèkot, pas èpèkol lagi taghi. Èbuwâng ka somor. Ngghi. Mangkana jhâ' mè-cerèmè bâ'na, yu. Tako' èpèkot bi' sè lakè' bâ'na. Pas èbuwâng ka somor. Wah, cerrè, jhâ' pajhât rèng cerèmè. Engko' aghi bâdâ maka. Aduh, maka. Tadâ' ngabuli. Pèkol, wah. Iyâ. È budina romana bâdâ somor bâk dâlem. Iyâ, dâ' aèngnga, Pak. Iyâ, bâdâ aèngnga sakonè'. Ayo, pas èontallaghi, no. Jhâ' rèng dâlem, Pak. Mon pas ngoca' dâlem, Pak, blek kan ta' sasowai, ya. Kaulâ andi' ma' menjadi lambâ' acarèta tentang iki. Gojok sè aghellâ' ta' kanco. Lambâ' rèya, Cong. Ghi' è zamanna Bâlândhâ rèya, na'. Mon Bâlândhâ rèya, buh, neggu' bom, Cong. Mon ngarèng Indonesia, arè' jhâdhâ kateppel. Mon Bâlândhâ neggu' bom, bilâ èyantemmaghi sakalèyan, pas leddhu' bomma, jendher. Ya kan ta' sasowai. Dhâddhi rèng binè' sè cerèmè nèka tarètan bi' sè lakè' pas èpèkot, ètalè, èpèkol, èbuwâng ka somor. Nèka adâ' lega la. Akhèrra dâ' remma sè lakè' nèka tarètan, ya Allah, ollè 2 jam, ngghi. La pelka' la bâjâna bâdâ sè aghâbâyyaghi bhiddhâng, tadâ' sè aghâbâyyaghi bhiddhâng. Jhâ' sè cerèmè la tadâ' la. Adhu, jhâ' sakèng bâdâ sè cerèmè, ro, ta' iyâ, ta' bâdâ sè ta' osa aghâbây dhibi' engko' la. Èngghi? Abâ'na nèka, nèka ta' ghi' sa'-sassa', èngghi sa'-sassa' dhibi'. Arapa? Sè cerèmè tadâ'. Lah nèka, Pak. Sè cerèmè tadâ'. Adhu. Bâdâ tamoy, Lè'. Adhu, ma' ngoca' jhâ' tang lè', wa' tang binè, wa' sè cerèmè bâdâ è lem somo. Akhèrra aromasa, para bapak ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ahlan wa marhaban. Subhanallah, kita Habib, ngghi. Habib Abdurrahman ampon hadir. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Sallallahu ala, sallallahu. Ya, terus lagi. Pon, lagi polè, ngghi. Alhamdulillah, nèka pon rabu, ngghi. Kaulâ ghellâ' èto'-koto'en. Yâ, mon Habib ghi' ta' rabu, jhâ' kabhuru toron, Yâ. Siap. Siap. Kaulâ lambâ' toman ngajhi usul fikih, èngghi bâdâ mafhum nèka, bâdâ mafhum muwafaqah, bâdâ mafhum mukhalafah. Èngghi, ta' ollè toron mon Habib ghi' ta' rabu. Èngghi, artèna ghânèka napa? Mon Habib pon rabu, ta' osa soro-soro dhuli toron. Itu mafhum mukhalafahnya kayak itu. Èngghi, rè bhindhârâ, buh, bâ'na jhâ' sakèng abinè raddhin bâ'na rè. Karena lakè'. Akhirnya kita lagi. Lagi. Pon, dâpa' dâ' emma dhungèng ghi' buru rola. Ghâghâr ka somor. Ternyata makè mè-cerèmè nèka lagi baru dirasakan setelah tiada. Dhâbuna lora ghellâ', orèng nèka arassaaghi dâ' remma nè'matta mata, yâ mon la buta. Dâ' remma arassaaghi nè'matta ghighi, mon la sakè' ghighi. Èngghi, dâ' remma nèka para tètan arassaaghi nèka para tètan nè'matta kopèng, mon la sakè' kopèng. Èngghi. Jadi nikmat itu baru terasa setelah nikmat itu telah lenyap di hadapan kita. Mangkana torè sokkorè nikmat nèka, sopajâ nikmat nèka ta' èdhâbu sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra ta' omes sè lakè' nèka tarètan, hidup menyendiri. Adhu, apa engko' rè? Gara-gara tadâ' sè cerèmè rowa. Ya, atana' dhibi', sasassa dhibi', asabuwân dhibi'. Èngghi. Akhèrra pas ngala' tampar, ngala' tampar èngghi, bâh, èngghi, èontallaghi ka sè binè', è lem somor. Paks! Kantè la bâdâ sè neggu', ètaco'. "Abbhu, Lè', ma' cè' berrâ'na, jhâ' bân ros-koros rè, ma' cè' berrâ'na." Wajah. Sampon dâpa' ka attas, ternyata sè ongghâ nèka para tarètan, èngghi, ternyata sè ongghâ bânnè sè binè' sapa? Patoghun somor ghânèka sè ongghâ, tarètan. "Bâh, ma' bâ'na sè ongghâ?" "Wuh, jhâ' iyâ, engko' pan-bârâmpan taon pernah bâdâ è somor. Gara-gara bâdâ binèna bâ'na ghighir malolo sajjhâm, jhâ' engko' ta' pernah ongghâ bhâi la." Oh, ternyata binè cerèmè nèka ghâbây kennèng ghâbây panondhungnga jin para tarètan. Èngghi? Dhâddhi, sènga', lè. Makè andi' binè cerèmè sampèyan jhâ' sampè' terisolir nèka, nèka. Obu, obu. La obu èngghi? Obu kennèng ghâbây. La mon bâdâ maroma angker, nyala'aghi rèng binè cerèmè. Adâ' buru jin apa sa-. Para bapak, para rabu sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, nèka ghi' ta' apidato nèka ghi. Nèka ghi' pa-capa karo tarètan. Makin saat disampaikan acara inti. Rasulullah adhâbu dalam masalah pernikahan, hadisnya sudah viral, èngghi. Sadhâjâ para habaib, para kiai, nèka ta' èngghi, mesti menyampaikan nèka, èngghi. "Tunkahul mar'atu li arba'i khisal." Èngghi, nikahilah perempuan itu karena empat perkara. "Li jamaliha," karena raddhinna. Èngghi, hidung mancung laksana bintang Bollywood. Kedipan matanya laksana bintang kejora. Alis melengkung bak semut bergilir, dagunya bak lebah bergantung. Enga' nyarwana ghentong, para tarètan. Aghândhul mapan, nyarwana ghentong. Subhanallah. Pipi licin laksana sigar durian, punya senyum lesung di pipit. Ya Allah, bilâ mèsem keldem pèpèna, tarètan. Buh, ta' ghâmpang, lho. Èngghi? Bengkong nga' ghel-toghelna samangka. Bettès abettès cakalan. Ya Allah, jhâ' la rasa stroberi, para. Ghâreng èlongnga, yu, nga' ring-ghuringnga kenthang. Kennèng ghâbây camporna soto. Nyarè rèng binè' nga' nèka, ghi. Kento'en kennèng towap ghâbây botho'. Li jamaliha. Subhanallah. Ya, ma' ta' raddhinna, jhâ' rèng beddhâ'ân, para tarètan. Ghi ta' abeddhâ' nèka, ghi. Ya Allah, ghi pakè cuci muka, pakè pelembab, bedak padat, bedak tabur, sangèng. Buh. Mon rèng dinna' tadâ' bedak padat, la sabâ' ka pèrèng, ya onges la, ya. Adâ' ghi ta' malem sabârâmpa, wala ronto kabbhi beddhâ'ân. Nyarè rèng binè' sè raddhin, dhâbuna Rasulullah. Ghi, li jamaliha. Ghi. Li maliha, nyarè sè soghi. Èngghi? Kebbhun kopina 10 hektar, kebbhun sèngona 11 hektar. Subhanallah. Nyarè sè soghi, pèssèna triliunan rupiah nèka bâdâ è bank, bâdâ sè è deposito, bâdâ sè anu sè biyasa. Subhanallah. Rekeningnga bânnya', para tarètan. BRI bâdâ, BCA bâdâ. Èngghi? Ya Allah, BMT Sidogiri bâdâ. Nyarè sè soghi. Mon nemmo. Mon nemmo. Nyarè sè raddhin, nyarè sè soghi. Wa li nasabiha, nyarè teddhâ', ngghi, dinasti tinggi. Ngghi, turunan darah biru. Subhanallah, ngghi, embana presiden. Ngghi, mattowa majhâdi'en, ya Allah, gubernur. Rèng seppona dhibi', kiyaè. Buh, teddhâ' tèngghi, para tarètan. Èngghi, mon nemmo. Mon nemmo. Sè nomer empa', wa li diniha, karena agamanya. Coma è budi nèka, Rasulullah adhâbu, ngghi, "Mon abinèya, mon alakèya padâ, ngghi, nyarè sè raddhin, lakèna ghântheng, ngghi." Èngghi. Dhâddhi, rèng binè' raddhin, rèng lakè' ghântheng nèka bagus nèka, tarètan. Mon bâdâ orèng binè' raddhin, pas, maaf, maaf, pas sè lakè' bâ'-jubâ', makruh, tarètan. Makruh, Ustaz. Dhâddhi, rèng lakè' bâ'-jubâ', pas abinè binè raddhin, makruh hokomma. Èngghi, rèng binè' bâ'-jubâ', lakèna ghântheng, makruh. Arapa? Ngerosak lingkungan. Èngghi, ngerosak lingkungan. Èngghi, kan makruh nèka ta' ghi. Mata kerjatan atèna orèng. Èngghi. Tanya'aghi, "Kemma nè' lakèna bâ'na kas?" "Adhu, ana'. Nemmo bu-obuwân dimma bâ'na jârèya?" Lah, kan mata kerjat orèng, kan? "Lakèna bâ'na, yâ." "Arapa?" "Yâ, enjâ' ta' arapa. Ajâgâ perasaan." Kan, dhâddhi pintèrana, yâ, yâ. Mon pancèn ta' patè ghântheng, jhâ' nyarè satrè binè' sè raddhin. Yâ, yâ, sè kufu' ra. Malè belen. Nèka? Dhâddhi mon pancèn kellas katès, yâ padâ kellas katès, yâ. Jhâ' nyarè kellas dhurin, mancep ta' akathèk. Lah nèka Islam nèka mengajarkan para tarètan, nèka. Dhâddhi, mon mangghi, nyarè sè raddhin, nyarè sè soghi, nyarè sè nasabhâ tèngghi, nèka, pas di-budina nyarè sè alèm aghâmana. Lah mon ta' nemmo, nèka, sè raddhin, la ta' nemmo, la paju la. Sè soghi, dâ' iyâ kèya la, nèka. Sè nasabhâ tèngghi ta' mangghi, nèka. Lah mon ta' mangghi sè tello' nèka, dhâbuna Rasulullah, "Fadhfar bidzatiddin taribat yadak." Ki, "Fadhfar bidzatiddin," nyarè orèng sè aghâmana mantep, akhlakka bhâghus, nyarè orèng sè aghâmana kowat, dina makè ta' raddhin, dina makè ta' ghântheng, dina makè ta' soghi, dina makè turunan sabiyasa, kor ngajhina teppa', akhlakka bhâghus, taribat yadak, ontong, yadaka, apa tanang duwâ'ân dhibi'in. Ayo. Ngajhi, ghi? Jhâ', nèka terakhir pon, kaulâ ta' bân ta' polè. È kanto Rasulullah adhâbu, "Taribat yadak." Èngghi, Taribat yadak, ontong apa tanang duwâ'ân dhibi'in? Ontong ponapa tanang duwâ'ân sampèyan? Anapa ma' tanang sè èghâbây okoran, tarètan, bi' Rasulullah? Rasulullah ma' ta' adhâbu, "Taribat rijlak." Ontong ponapa soko duwâ'ân sampèyan? Ma' ta' adhâbu sanèka, ma' tanang. Èngghi? Anapa? Nèka nandhâ'aghi orèng nèka mon akabin, tendensinya adalah, yang utama adalah agama sè èghâbây okoran, orèng nèka ongghu-ongghu ontong para. Mon ghun coma raddhin, sifatnya sementara. Mon coma soghi, ya teppa'an jhâjâ. Èngghi, mon la èdhekdhek, karè ghendhi'en karo. Mon bi' Allah Ta'ala èdhekdhek, èngghi. La karè ghendhi'en. Lah, bagaimana terjadi di Aceh? Èngghi, pas ngoca' nèka, bâdâ seorang gubernur nèka tarètan ngoca', "Ya Allah, ya, dunia ini jahat. Saya dulu orang yang paling kaya raya, ècapo' gempa tsunami ta' sampè' 10 mennit." Èngghi, "Ya Allah, engko' satèya ngakana mi instan leka masih menunggu uluran tangan dari orang lain." Lah nèka, mangkana orèng nèka ta' ollè sombong. Shallu ala Nabi Muhammad. Lah nèka anapa Rasulullah nèka ma' adhâbu mon orèng jiyâ akabin karna faktor agama sè èghâbây okoran utama, taribat yadak, ontong ponapa tanang duwâ'ân orèng ghânèka. Artèna ongghu-ongghu ontong, Pak. Ongghu-ongghu ontong. Pak, tanang ghâbây okoran. Kalakowan berrâ'â enga' napa? Mon ècandhek bi' tanang dâ' remma. Ècandhek bi' tanang. Marè ta' marè? Marè ta' marè? Samporna. Nebbhu terbang bi' tanang. Monyèna nyaman napa bhunten? Tapè nebbhu terbang bi' soko? Ta' bisa. Sama halnya kalabân dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Calaka' yada Abi Lahabin, ponapa tanang duwâ'ân Abu Lahab. Artèna dâ' remma, Abu Lahab ghânèka ongghu-ongghu calaka'. Allah Ta'ala ta' adhâbu calaka' soko duwâ'ân Abu Lahab, bhunten ta' adhâbu sanèka. Tapè calaka' tanang duwâ'ân Abu Lahab. Artèna Abu Lahab ongghu-ongghu calaka'. Orèng sè akabin karna faktor agama ghâbây tolak ukur sè utama, taribat yadak, beruntunglah kedua tangannya. Para bapa' sè sanget dhân kaulâ molja'aghi, Siti Hafsah è nalèkana èdhingghâl sareng rakana karna gugur dalam peperangan Uhud. Èngghi, beliau masih muda, berkisar antara omor 18, 19 taon. Saampon selesai masa iddah. Èngghi, selesai masa iddah, dhâggi' ma' bi' Habib èterrangaghi apa masa iddah itu. Èngghi, karna mangkèn nèka para tarètan kan jhâman la maju, èngghi. Èngghi orèng nèka makè ta' dâpa' masa iddah kan bisa ètèngalè. È tabu' nèka bâdâ sisa-sisa sè lakè', sè lambâ' napa bhunten bisa ètèngalè. Dhâggi' ma' èterrangaghi bi' Habib. Èngghi, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Akhèrra Sayyidina Umar nèka nèser, èngghi, Sayyidina Umar nèka nèser para tarètan. Ka pottrana nèka, "Dhu, tang ana' Hafsah ghi' ngodâ la menjanda." Akhèrra acabis ka Sayyidina Abu Bakar, "Kadhi ponapa Abu Bakar, ajunan bi' kaulâ èkala'a manto, èlamar panjhennengngan, èpaollè ana' dhân kaulâ Hafsah." Sayyidina Abu Bakar, wala kalam wala salam. Tadâ' dhâbu, ghi, enca'an rèng Jakarta, no comment. No comment. Mon enca'an rèng Berberingin, ta' aranca', ta' aramo', ta' nyelbi', ta' ngoca', ta' akemo', ta' akebbi'. Ghi. Kecewa para tarètan. Èngghi? Ba, apa? Apa, napa? Oh, ngejit. Jhâ' makè ko' takerjhât kèya, ka. Kecewa, jhâ' rèng pajhân harapan nèka terro amantowa Sayyidina Abu Bakar nèka, bu, mon pas engko' andi' manto Abu Bakar As-Siddiq èpoko' bhungana, pas sampè' andi' ana', tang kompoy, ya Allah, bibit unggul, ngghi. Pas pottrana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq nèka ta' ghi. Pas tadâ' dhâbu sakalè neng-neng. Ai kalè neng-neng. Acabis ka Sayyidina Utsman. Nèka, "Ya Utsman, dâ' remma sampèyan, sampèyan kan rajin ghi' buru sobung omor. Dâ' remma sampèyan bi' kaulâ èkala'a manto. Bi' kaulâ èkala'a manto. Kaulâ senneng, kaulâ bhunga mon sampèyan nèka pas endâ' èkala'a manto dhân kaulâ." Lah nèka tarètan pelajaran sè bisa èpondhut. Dhâddhi dâri pihak binè' alamar lakè' nèka ta' anapa. Èngghi. Mon rèng Berberingin, wah, ma' pas ngalakè'è. gengsi. Bhunten, ta' ponapa. Mon pancèn nèka taghi, lakè' nèka pancèn bibit unggul, orèng-orèng sè bhâghus. Sayyidina Umar nèka lè. Acabis kassa. Dhâbuna Sayyidina Utsman, "Ya Umar, dân kaulâ ghi' ta' siap untuk nikah lagi." Akhèrra acabis ka Rasulullah. Ngghi, acabis ka Rasulullah mator, "Ya Rasulullah, ajunan pon ngaghâli ana' abdhina Hafsah sudah selesai masa iddahnya." Èpatabâr ka Abu Bakar As-Siddiq, tidak ada jawaban. Èpatabâr ka Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsman ghi' ta' siap, ghi' ta' siap, ngghi, ghi' ta' siap kaangghuy akaluwarga. Dhâbuna, "Kadhi ponapa ka'ènto, ya Rasul?" Rasulullah ajâwâb, nèka ta' èngghi, Rasulullah ajâwâb, "Jhâ' kabâtèr." Èngghi, jhâ' kabâtèr. Pottrana sampèyan ghânèka mungkin bi' Allah Ta'ala èpajhudhuwâ bi' orèng lakè' sè lebbi soleh ètèmbhâng Abu Bakar, ètèmbhâng Sayyidina Utsman. Dalam riwayat lain, "Jhâ' kabâtèr, Umar, pottrana sampèyan Hafsah ghânèka bhâkal èlamar bi' sèttong orèng lakè' yang kasolehannya melebihi Abu Bakar As-Siddiq, kasolehannya melebihi Utsman bin Affan." Jhân penasaran, tarètan. Enjâ' nènga' sapa ra orèngnga. Jhâ' rèng Abu Bakar, ya, sudah tidak diragukan lagi kasolehannya. Lagi Utsman bin Affan, ya, sudah tak diragukan lagi kasolehannya. Sènga' sapa ra rèng lakè' sè alamara tang ana' rèya. Singkat carèta, ternyata yang meminang menikahi putri Sayyidina Umar bin Khattab yang bernama Hafsah, tak lain tak bukan adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè dhâddhi pertanyaan, dhâbuna lora ghellâ', apa yang menjadi tolak ukur? Ngghi? Anapa Rasulullah ma' kasokan amattowa Sayyidina Umar, ma' kasokan araji Siti Hafsah? Li'annaha qawwamatun shawwamatun. Polana Siti Hafsah nèka qawwamatun, orèng sè ahli ibâdâ malem, sè bânnya' ibâdâ malem. Qawwamatun, noro' sigot mubalaghah. Bânnè qaimatun, mon qaimatun, orèng binè' sè ibâdâ malem, kadhâng abhâjâng, kadhâng bhunten. Nèka qawwamatun, orèng binè' sè ahli ibâdâ malem. Shawwamatun, orèng binè' sè ahli apasa è bâkto sèyang. Malem ta' toman sarèn, nèka rang-rang asarèn, ibâdâ bânnya', sèyang apa? Apasa. Shawwamatun. Mon shaimatun, orèng binè' sè apasa. Mon shaimah, woyo-woyo Indosiar. Nah, ghellâ', Pak. Tok-kotok. Ma' tao ka shaimah kèya, ya. Nèko kèya ngara. Ten, kaulâ ta' toman nèghuwân TV, èngghi, èsto. Bâ ma' onèng, abhârengngè ana' karo. Ta' bân malem, bhunten, dhâng-kadhâng. Kadhâng sabulân 30 kalè, sanèka. Ya, mon teppa'an sengka kassa samènggu pèttong kalè, para tarètan. Padâ-padâ dâ' remma. Lama rèya. Malè kèyaè makè dhâng-ngodâ rèya. Songko caleg bi' bân, ya. Belum songko'an celleng. Paham, Pak, ghi? Dhâddhi nèka tarètan. Rasulullah nèka taghi menikahi Siti Hafsah karena Siti Hafsah adalah seorang perempuan siang ahli apasa, malem ahli ibadah, ibadah malem. Subhanallah. Mandhâr moghâ, ghi, kaulâ bân panjhennengngan ana' poto, manto, padâ dhâddhi orèng sè ahli ibadah di waktu, ghi, jhughân bisa melaksanakan puasa-puasa sunnah sebagaimana Siti Hafsah. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.